fad chuig seisiún té agus Leanaí anocht tá speisialta agan anocht Naomi Ambury is teiripeoir saothair bhíonn siad obair le páistí óga so fáilte mhór ród Naomi so mar luúg mé is teiripeoir saothair féin-fhostaithe agus tá siad obair faoi láthair ó Cill Dara go Cill Droichid agus Maigh Nuad tá ceithre bliana de thaithí aici ag obair le páistí de gach arís ach go háirithe ó le an na bunscoile. Cuireann si cóirla ar fáil de thuaidh agus mhúinteoirí agus oibríonn si go dtíre leis na páistí féin. Páistí le néara-éagsúlacht ar nós ADHD nó uathachas a ecann siad an cuid is mó. Agus mar thuig me gur fád bí na réitina seo ag páistí san líne. Don níl mise chun má leiscail sin mise ag scríomh. Sorry, tháinig mé rud ag an aisteach ar an sálan sin. Tá gana héan bhfuile fáilte ród in Naomi agus má tá aon ceist mar luúg mé mas féidir de chuin agadí an deire. Leanaí sin Naomi? Ok. Bhígus mór as ligandum an ceart an seo a dhéanamh agus tásúlagam go mbeidh siad talamh as agus go mé an lán ólas le fólam inniu. So an teadal, an muis bh ná mé chluistála geart? Éintach. An teadal ná Suaimhneas coirp, Suaimhneas meoin. Ceiriú le páistí beaga chun stáilá le mothúcán mhóra. Ok. Super sé. So seo an líne, ceir is brí le teiripe saothair agus páirsa timpeallacht fostaíocht sin sách samhail úsáideach Suaimhneas agus muid smaoineh faoi páistí beaga sna naíonraí. Féin rialú agus zón na rialacháin, chóras céad fach, a timpeallacht agus ag an deire cás agus na ceistne ar cheol sibh thugam hana hain, so buíochas as sin comma. Now, tá gá rud, well, trí rud a tastal webh agus sibh ag an gardlan seo. So an chéad rud ná cup an té nó caffé nó bliana uisce agus chomá le sin peann agus píosa páipéir. So tásúla go bhfuil na rudaí sin a gcuibh se. Okay, so ceir bríide teiripe saothair. So, go leis an méid, tá sim a gcuin is nó rudaí a dhéanaan daoine nó ar bhaile a dhéanamh sa go áchéal, maidir le féin chóram targúlacht agus sé sin a rá scoil agus sprí i gás Leanaí agus cabhaimsere. Baineann sé le réiteach chur ar deachreachtaí ar le a bhíonn ag an báiste de gnáás na háitine bogu, féin rialú agus scill na sóisialta sin iad na cín is mó. So, níl ein focail gailge go dtí go bhfuil sé ar ólas agam ar aonos ar mantra. So, tá mé baint úsáid as sean ocail sa chás in áit mantra. So, sean ocail na cardlanna sin. Má dhéanamh sibh dearmad ar gach rud sa cardlan ach bháin an rud seo tá mé féin hain sásta. So, an sean ocail ná éiríonn le páistí más féidir le. Okay, so bhairmte bíimiid cappa go bhfuil páistí beidir go bhfuil siad a bogathar timpeall beidir go bhfuil siad beag an on dána nó rud éigean nó níl siad a géirí bheith ina thuimhneas níl siad a géisteacht ling agus níl siad a sí síos chun an rud ceart a dhéanamh. But de gná ní hééis sin an cás just níl mar hampla na scileanna acu go fóil agus caiimiid just bheith cínte go dtigamid go n-éiríonn siad más féidir le. Okay, nuair nach n-éiríonn le caiimiid mar gríoní fásta a oibriú má céir tá a chur astóibh chun ceiriú le chun is éirí. Now agus tagann sé seo as the explosive child. Far iontacht dar bhanam Dr. Ross Green agus
Tá rudaí the falls ar an aisce airasíomh idirlín lives in the balance. So éiríonn le páistí más féidir lo. Gomininic nuair nach an éiríonn lo is marall ar aspa scill ar le nach bhfuil acu go fóil. Okay. So sin conas eile gur féidirlín smaoine faoi. So le teiripeoir le teiripe saothair bunaid úsáid as an meoin seo, so páirsa timpeallacht agus fhostaíocht. So tá siad ar fad gafa le chéile agus tá sé carasach má táid is smaoine ar na páistí beagas na naíonraí go bhfuil muid in an smaoine faoin páirsa sin an duine hain, an páiste hain, an bhfuil an cumas acu go fóil, an fhostaíocht sin an rud a dhéanann siad spré sugra fólam bheith lenar gáirde agus mar sin de. But warrante níl an páiste ré leis sin fós. So tá an task róheachar dóibh mar hampla agus caithí tú dul arás cúpla céim tuigeann sibh é sin mar marall ar an obair dhéanann sibh. Caithí tú dul arás cúpla céim roimh sin. Agus an timpeallacht tá sé seo fíor thábhachtach agus camad súil ar sin ag an deire well, congracht an deire an sin. So nuairnta ní bhíonn sé iúnach so táid is smaoine faoin timpeallacht fisiciúil, so sin is de san naíonra an timpeallacht sóisial tá na daoine tá th timpeall ar an báiste agus institiúdach chomá. Okay. So tugann sé an buntáiste doing is smaoine marall ar páirsa timpeallacht agus fhostaíocht gur féidirling smaoine ar an ois mór. So an páiste hain le agus na scileanna atá nó nach bhfuil acu go fóil, sugra agus fólam agus cóhéics san naíonra. Agus táid chun an bhéim a chur ar an páirsa agus féin rialú sa lécht seo. So conas is féidir leis an báiste, smacht a chuineál ar a bhuthúcán chun gur féidir leis an rudaí gur gádó a dhéanamh. Okay, so sin slí ar le gur féidir leat smaoine faoi féin rialú. Ach tá sé idir lúbíine an sin mar go bhfuil méid ag géirí béim a chur in áit na mhuthúcán agus mar sin de, but tá méid éirí béim a chur ar foiineamh. So tá sé níos éasca tosú an sin leis an méid foiineamh atá ar an báiste. So foiineamh ceart le haigh an task, tá sé sin a tastáil. Má tá foiineamh íseal ag an duine, féidir mé siad a tuite mo chulle, nó ní bhéh siad i géirí aon rud a dhéanamh just tá siad tíir seach nó bhéidir tiin nó rud éigean mar sin a bogad go máil. Foiineamh ard, má tá foiineamh ard acu, feiceann sibh páistí mar seo gach lá is dócha. Le foiineamh ard agus ní féidir le sí, níl siad an ann stop a boga, níl siad an ann stop a caint agus tá sé deacair le haigh gach duine nuair a bhíonn foiineamh ard ag páiste. Agus an foiineamh eile ná díreach i gceart nó i lár. Agus inis an sin tá bharna táid i géirí smaoine díreach i gceart, so díreach i gceart le haigh an task atá a dhéanamh acu. So cai go bhfuil sé i gceart. Okay. So tá sulagam go garóidh sé libh smaoine maidir le foiineamh in áit na mhuthúcán ar dús. So rahamid tríd tá a lán picturí le feiceáil agus tá mé géir go mé
an pí pap agus an peann a gcuibh, agus go méid sibh is smaoine bhfuil céin soach foiineamh atá ag na daoine na pictiúirí seo. Ok. Tá branar nílas gom an bhfuil chat nó beidir gur féidir le duine nó burt. Tá bosca córá, so fecha sibh sin mátá sé bhar an fón, be cearta mé knappa an le chat nó mátá sé bhar an river fecha sé bheith ar bór an scáilán agus Leanaí arhann sin ag úsáidas an bosca an sin. Ok. Tá mé géirí é sin eáil branar ní eicem se an chat é náit. Jo mé chat an sin ar tháinig rud a níos ar an scáilán dit? Níor tháinig. Ús ar bór ditse Naomi. Ok. Chat. Branar. Okay. An mé aon duine beidir sásta rudí rá ó sort. An bhfuil se bro cothúil inú cínse. Well, is féidir. Is féidir aonta, yeah. They sé sin ní sé is go béidir. Ok, so an chéad céin soach foiineamh atá ag an duine seo. Tíirse. Tíirse, yeah, agus sin an mothúcháin. Agus céin soach foiineamh bhfuil sé ísal ord nó dúracha geart. Ísal. Ísal, aontaach. Ok, an páiste seo. Ord. Ord, yeah. Níos an páiste seo. Yeah, ord. Bocht. Ísal. Ísal. No. Céin soach foiineamh. Geart better. I geart, maithú. Ar bís. Ar bís, yeah. Agus tá sé sin ord nach bhfuil. Cill Daranach. Ísal. Yeah, Beidir ord chuma ar bhá le haon duna bheith leis an gáilín sin. Trúd. Yeah, trúd. Yeah, tá sí ré an duine a bhúla an sin nach bhfuil. Ok, so smaoinóid le scéal inis faoi na híomhána a ríist agus céim dá atá orthús. Now, seo ceist aisteach, but na mothúcháin ar an méid foiineamh atá acu. An bhfuil tú an da a chur lo. Now, ní caiith sibh é seo a rá ó sord, just is féidir libh just smaoine faoi. No oscríomh sios más mí libh. Just chuir da ar an foiineamh nó ar na mothúcháin a eicinn tú. Ok, agus tá muid a dulrás bhuiir bháin eile agus inis is féidir libh smaoine faoi na mothúcháin. Is féidir libh é sin a rá ó sord. Capam go nuirt ina hana hain é seo. Saoirse? Saoirse, yeah. Donna sásta. Sásta. Brónach, trína céile? Úagnach, brónach? Úagnach nó brónach. Sunna sa, I can't go session sásta. Oh, yeah, céimse. Ar bís. Yeah, ar bís an count sin agus. Fargach. Costa. Yeah. Costa, Yeah.
Okay. Uathachas. Yeah. Sin chumá. Okay. So, maidir leis an foiineamh a ríist. Bé marrá go mbeon foiineamh ístal, foiineamh óir nó foiineamh go mbeidh sé díreach I leor nó díreach I gceart nó I leor. Now, is féidir libh úsáid a bhaint as na termí seo ach caiisibh just bheith cuaramach leis an terma díreach I gceart. Okay, so cíníonn sé sin ach amháin go bhfuil an méid ceart foiineamh ag an báiste le haghaidh an gníomh nó le haghaidh an task. Okay, agus cá sé fíorthábhachtach go dtigann siad nach rud dána é má tá foiineamh ísal nó ord ag an báiste. Okay, tá sé táhachtach go háirithe I gcás go bhfuil deachreachtaí ag an duine go háirithe le néara-éagsúlacht nó rud éigean, mar is saoil an duine sin tá na deachreachtaí acu go dtí go mbíonn daoine a tuairt amach an tamar fad. So tá sé just níos beaganí níos deacra acu agus bíonn siad níos burtha mar sin má higann sibh mé. Agus daoine a bécéal nó tuairt amach an tamar fad. Ní hé go bhfuil mis rá go bhfuil sibse á dhéana sin, but beidir daoine sáile nó daoine eile. Okay, na dtachanna. Scríb síos na dtachanna agsúla. So, beidir gur nearna sibh é sin. Agus smaoiníonn an bhfuil na dtachanna céine acu agah is atá ag zón na rialacháin go rialta. So, seo iad na dtachanna. Agus dach glas ar dach gurm an sin. Cén foiineamh an dó I libh bhain sé sin le almost smaoine ag aon duine. Is féidir libh just á rá ó sort. Bránach? Yeah, so sin an mothúcháin, but ar thaobh foiineamh an bhfuil sé ísal nó is ag aon duine. Ísal. Tá, okay, so tosaíonn sé an sin, so an ceann gurm sin ísal, glas sin díreach I gceart, agus faoi sin ord, but ní chomhord is atá darag. So, an rud, an fá a rinne mé é sin ná bhfuil mé géirí go méid sibh ar an eolas gur féidir libh sé na dtachanna sin a athrú. So, sin iad go rialta, but ní chaithfidh sé fannacht leis na dtachanna sin má tá sibh géirí úsáid amháin dasú sa seo mar ranga. Mar shampla beidir go mhainn sibh úsáid as sáid se tráchta nó rud éigean agus go bhfuil míniú eile ar an darag. So, ní chaithfidh sibh faoi leis na dtachanna sin mar sin. Okay, so rudaí eile chuma an seo leis na zón rialacháin. Is dtachanna agsúla amhaint lo, ní chaithfidh sibh cuailó siúd ach tá íomhána agsúla gur féidir libh úsáid amhaint asú chuma, carranna, anamhaithe, character ó cartoon, péród. So beidir go mé foiineamh ísal ar an elephant, agus foiineamh ord ar an cheetah nó rud éigean mar sin, péród. So tá mé ceappa go bhfuil samhlaíocht iontach ag na mhúinteoirí na naíonraí. Bhád níos fearr ná mar atá agamsa. Okay, so smaoinigh maidir le faoineamh ar dús agus an sin is féidir libh mothúcháin a chur lo. Okay, so tá sé níos siimplí, a bhád níos siimplí le haghaidh páistí smaoine ar an méid foiineamh, agus tá sé beaganí níos éas go dúing a eáil
céintach faoinmh atá ag an báiste in áit céirdíad na mothúcáin díreach atá acu. Agus tá sé tábránar, tá sé táhachtach chuma go maiimiid mar daoine fásta go maiimiid na úsáid as antseanga a héan leis na zón rialacháin. So go bhfuil muidne a rá i ní an sus ar maidin tá lán foiinemh agam, tá foiinemh ard agam manis. Beidir ar maidin nuair a bheith me díreach éis teachtasteach tá an foiinemh ístal agam inis nuair a bheith an mar sin. Tá sé táhachtach agus déanaí sé níos mó cíaldas na pátí má tá muidne a baint úsáid as na termí a bhainean leis chomá. Okay, so zone na rialacháin gurm sin an foiinemh ísal just smaoine géanais céird iad na mothúcáin a dhéanaan leis an zone sin agus is féidir libh coppla ceann a rá os ord. Is ceann nó go. An raibh tíirse ag aon duine tíirseach. Tá tíirse gur pástatá Tá tíirse ar gacha, tíirse tí féidir comma. Zón na rialacháin buí foiinemh ard agus a gaiirí níos airde. Ar iad na mothúcáin a bhaine leis sin, was mína bheith aon duine? Sunna sásta. Sin go bra, Okay. Agus dearg a foiinemh ard ag an duine. Idir bhúla páistí eile agus ag ré timppel. Ré timppel, sin an iompar ecinn tú. Agus farg, agus ag an deir sin glas i leir nó díreach a gceart. Tá sé níos deacra beidir mothúcáin a rá le sin, but sin just sásta ar hifnas ré le héisteacht rudí mar sin. Okay, agus tá siad scríbt amach an sin as gaeilge, but tá sé as béil an sin díobh cuma. Just chuir mé aisriúcháin ar na mothúcáin sin nílas gom an bhfuil sé gceart, tásúla go mé, but tá sé deacair nuair nach bhfuil na háisin le fáil a scaith ar anas. Okay. So sin mar dúirt mé plannig úsáid as na focail a bhainean leis na zón. Now, is féidir tá bra beidir go bhfuil daoine iad rangsa agus níl mór an focail acu agus beidir go bhfuil daoine eile agus mhuirinte nervhín mar hampla foiinemh ard acu níl siad an ann labhairt just stopping the focail. So tá sé is smuoine má é beidir díal nó íomhána éagsúla a úsáid agus pictúirí beidir ar a bhfuil na páistí lámh a chur ar nó pointáil, so tá siad in ann a lámh a chur ar nó pointáil ar agus in áit na focail a úsáid. Okay, so clisin siad muidne mar daoine fásta baint úsáid as na focail agus táid de géirid go dar leir sé sin ach go dtí go bhfuil siad ré chun é sin dhéana, tá sé táhachtach go bhfuil siad a géirí or go bhfuil siad in ann just á thaispáin doing. Go bhfuithíonn siad go bhfuil siad an a tíirseach foiinemh íseal acu mar sin. So sure, just a couple of smuoinmh.
Now, má tá sé begéirí chomá, is féidir libh nóta I dhéanamh ar na zón éagsúla a tharlaíonn don páiste I rith an lei. Okay, so tarlíonn sé beidir go mbraitheann sé ar an am, so ar maidin go mbíonn faoinmh íseal ag cúpla páiste, beidir go mbraitheann sé ar an gníomh, so beidir nach má le duine níl an focail ar olalas gom jigsaw, cén focail tá ar sin. Méar na mara. Méar na mara, déanam darmad a gcónaí ar sin. So níl siad a géirí é sin dhéana. So éiríonn siad go ganín óid ó héag foioinmh agus mar sin de. So it's féidirling soch leabharscáil nó graf a dhéana má tá deachracht ar bith ag páiste. Okay. So sin an chéadróid ná go dtigeann an páiste conas a rá céin zón in bhfuil siad. Agus an sin is féidir leat carú leis an páiste leis an zón in bhfuil siad. Má tá sé d'éirigh I gceart, ní gáid aon rud a dhéanamh ach an páiste a chuinál san áit ceart sin. Ach sa zón eile sin iad na háitine gur bhailing just carú leis an báiste. So an córas céadfach tá sé fíor táhachtach go bhfuil muid smaoine faoi sin agus sin an tlí gur féidirling tacu leis an báiste. Okay, so córas céadfach bíimiid de gná a smaoine faoi ábhar éisteacht tábhail bolla agus blas agus sin bhfuil. But tá a lán céadfaí eile ann, so cuasánach agus féin-ghabhálach, so cuasánach sin vestibular agus féin-ghabhálach sin proprioceptive. Now, de gná ní dhéanamid mór an ar bolla nó blas, mar go bhfuil siad san anna soch pársanta, so ní chaithsibh dul I dro sin, but gach rud eile tá siad táhachtach ach siad na cín is mó ná cuasánach agus féin-ghabhálach chun an foiinmh a gcuinál I gceart. Now, so cuasánach. So leis an córas seo tá rudaí is te in orgluasa agus in sin sé doing cábhfuil muid an bhfuil muid bunos cion nó bhfuil muid a seasamh, bhfuil muid a lí síos agus bhain sé le corram chomá fíor táhachtach. Agus tá gá soch luasca gur féidirling a dhéanamh maidir le cuasánach. Now, ceann a chuireann duine ar a hifnas a ceann eile a chuireann a lán foiinmh ar an duine. So, luasca go bog ó thaobh go taobh, smaoinigh ar nós leanamh beag bíonn cradle acu nó bíonn siad a dul amach go siúil agus titan siad a chola. So cuireann sé ar suaimhneas é. Ach an luasca eile sin go bríomhar agus go mbíonn an duine a casa timpeall beidir agus a lán foiinmh agus cuireann sé sin a lán foiinmh ar an báiste. So ní bhainmid úsáid as an soch luasca sin an luasca go bríomhar ach go bháin le haghaidh páistí a mbíonn foiinmh íseal acu den chuid is mó. Okay, duine atá soch tuirseach beidir an tam ar fad nó brain de rud éigean go héasca
So is féidirling úsáid bhaint as luasca riomhar sin. Agus inis choras féin-ghálacha sin a proprioceptive. Agus now tá mé géirí just go dtigann sibh céir é seo. Okay, so is chóras seo an chóras a bhaineann le do bheantán agus conas a bhfuil tú ar an eolas cá bhfuil tú sa spás agus cá bhfuil bhearmantán agus ceirta a dhéanamh acu. Okay, so an bhfuil an cupán té nó glunne uisce ag gach duine tásúla go mé. So má tá just cuir i do lámh é agus peach suas é. Okay. So tá sé ar eolas ag in sin maiall ar de chóras nervhíse. Cá bhfuil do lámh. Tá sé ar eolas gan féacin, so má gúna tú de thuaidh tá tú an anbheith ar an eolas cá bhfuil do lámh. Agus beag an aon céico trom is atá an cupán té atá i do lámh chomá. Okay, so sin, buine sé sin leis an gcóras féin-ghálacha, agus tá sé fíortáhachtach le haid daoine a bhíonn foiinemh ord acu nó foiinemh íseal. So carríonn sé go mórling má bhainimiid úsáid as glúiseacht a bhaineann le féin-ghálacha. Okay, so brúna caithear. So seo rud eile gur féidir libh a dhéanamh agus sibh inversí. So chuirgí bhar lámha ar an siacán agus chuna sa spéisiom chuir síos ar seo. Just cuir the from ar the lámha, okay? So nuair dhéanann tú é sin bíonn beidir de hón níl sé ar an gcathaoir anois, bíonn sé suas san air beag anaon agus bíonn de lámha díreach. So sin conas eile a bhainimiid úsáid as a féin an chóras féin-ghálacha. Aon glúiseacht ina mbíonn tú a brú nó a tarraingt thuaidh, okay? So obair throm. Tá sé sin fíortáhachtach leis an gcóras seo. Agus go háirithe má bhainneann tú úsáid as na meontán mhóra sin iad na cín atá i do lámha suas ó de bhéire chuig de gúlan nó de chosa. Aibríonn sé sin ar feadh dáthaid nóméid. So cabhraíonn sé sin leis an báiste bheith in ann bheith ar a himhnas beag anaon nó díreach a gceart ar feadh dáthaid nóméid. So sin tamil fada dar lomsa le páistí beaga. So tá sé anna úsáideach agus nuair a tharlaíonn sé go bhfuil an soch éifeacht sin i gcuimeacht, is féidir leat soch top-up a dhéanamh le do lámha agus a baint úsáid as spray gan squishy nó rud éigean i do lámh mar sin. Agus chumá le do lámha, tá meontán i do lámha mar sóldibh, díobh, a cogant carríonn sé le cuid de páistí chumá. So tá meontán i do gíal, so sin i do bhéal, agus sin an fá bhairnta go mbíonn páistí i gcithe a dheansaí nó i gcithe lámha bhairnta nó mar sin de. So is féidir léing takeú an fáiste tríd an chóras féin-ghálacha go háanmha. So an obair throm, an bhfuil aon suaimhneamh ag aon duine faoi céad sort obair throm gur féidir libh a dhéanamh sa seomranga. Agus is féidir libh na smaointí sin a rá os ord.
Féidir ag iompar busca breagan nuair ag sin trasna an seomra. Yeah, an bhfuil. Máil a breagan trom iompar a macadí an clós nuair ag mar sin. Má. No, just Si bé an rud chéine le féire ach é a bhrú is tú do glúna na postí ag brú é trasna an seomra. In nuna é a iompar. Yeah, sin go má. Could you the tógal caithíir? Yeah, go cínse. An bhfuil éins muine ag géint ina faoi rud gur féidir le grúpa a dhéanamh. An rud tá parachute mór agin san naíonra sin na chuir sús agus síos. Oh, yeah. Sa clós nó an seomra. Yeah, sin go má, yeah. Agus is féidir le páistí beidir rith faoin parachute. Yeah, sin cluthe dhéan siad. Swap a dhéanamh faoin parachute le chéile. Go má. Okay. So, feicimid seo coppla smaoinemh eile. So, léimene, de ein sort, lábhacán saidúra, lábhacán fortán, siúlódí béir, sláánú de bhullaigh nós nathairnimhe, marshall timpeall an seomra. Okay. So, just seo coppla smaoinemh chomá. Now, na lábha seo, is féidir libh, it's féidir libh lábh a chur balla nó rud éigean agus brúna balla a dhéanamh. Okay, so sin just cruth na lábha an mala agus cuireann an páiste a lábha na lábha sin agus brúann siad an balla. So caríonn sé sin le páistí go minic chomá. Now, seo piece of TheraBand. So an rud a aon tú ón physio. Is féidir TheraBand a cheannach putagéire ag an á, like roll mór agus á chur an gcathaoir. Agus is bra le uathachas é sin actually scoil agus deir sé nós deir sé go bhfuil sé nós go bhfuil sé rith an tarmar fad chuireann sé a chusa isteach agus bíonn sé rith agus aici síos. Now seo wobble feet agus chuireann tú mar a bhecinn tú an gcathaoir iad agus bíonn an chathaoir a boga. Now deirn gur go bhfuil rudí mar sin a gcuimhse san naíonraí. So is féidir leis an báiste nach féidir stoppe a boga, is féidir leis úsáid bhaint as an cushion sin den lá fad. So chathaoir tá sé sin go ach an urlár chomá, má tá sé si an urlár tá sé sin go úsáid bhaint as. Now seo jewelry agus bhí mar a caint faoi na meontán in our mail agus caríonn sé sin go mór agus rudí eile tá an níl an picture agam, but tá budéil isce le píosa cosúla strá agus is féidir é sin a chugant comá. Now seo iad sampla de fidgets de ein sort I de lábh caríonn sé sin comá. Okay, so seo chorus céadfach eile agus towel. Aibríonn sé seo ach sa nóméid. So tá sé úsáideach faoin am a bhfuil an páiste baint úsáide as. Agus is féidir leis an duine fásta mar hampla lábh a chur gúlann an páiste agus warranta just má bhíonn an páiste
Ba gan íon bartha faoi rud ag an caríonn sé sin leis an báiste. Sin towel agus seo sampla dus an rudí eile gur féidir úsáidhaintas. Pilín glúin na trom, so tá sé sin trom an rud atá ar glúin an bháiste sin. Agus muffa láimhe. So is féidir libh rudí chuirteach sa muffa sin, fidget Beiidir nó bréagáin beaga agus cuireann sé an páiste ar a hibnas má bhíonn siad sách bartha faoi rudaí. Now, áirc. So tá sé seo fíor úsáideach. Is féidir an úsáidhaint as schedule agus amador leachta, pobl nó an carta ar dús an sin. Okay, so seo ar dús an sin. So a fáiste cai tú just see no méid, no go sa circle agus an sin bé tú an am bheith sugra leis an mábóg. Okay, so tá sé go más féidir a haisbáint don fáiste ceirtar siú agus sin an skedal áirc. Seo iad chun an am a insint. Okay, so ní chéann sé aon rud má tá rá 10 nóméid eile de fáistí beaga warranta, so is féidir leat just an rud sin a chur os cóir an páiste. Ach chomáile sin ní chaid tú just na rudí sin a úsáid ach bháin le haid an ama, but tá sé éasca agus tá sé deastóibh just bheith fécinn ar na bubbles nó na daithne. Seo amador chuma agus tá sé an úsáideach má tá tú géirí úsáidhain just pobl chuireann sé tá clúdach ar an bháiste agus mohíonn siad sách ar a hibhnas an sin. Agus an sin éisteacht breathann sé ar an tasc nó an gníomh is féidir leat ceol nó fuaimne deasa chur sa cúlra. Alpha waves sin le haid staidéir, but chuireann sé daoine ar a hibhnas. Cantaracht Gregorach, so Gregorian chant. Go ganín aisteach ach aibríonn sé go hána and Kilbarócach, so ar nós handle nó rud ag mar sin. No, má tá tú géirí go méid siad buga a lán Kilbríomhar. Agus seo just mearachán ar páirsa timpeallacht fostaíocht. Ribh going just smuoine a ríist, or smuoine ag an dara faoin timpeallacht inis. Okay. So, an timpeallacht, tá sé fíorthábhachtach. Sailse, beidir go bhfuil siad róghealta a lán, sailse mí nádúrtha a gcuin inis LED agus fluorescent agus tá sé deachar de fáistí bheith é seomar leis na sailse sin warranta. Teas bíonn sé róthe agus go háirithe le páistí néara-éagsúlaachta mar shampla uathachas nó ADHD, bíonn siad a bogad an tamar fad, so is léir go méid siad róthe an tamar fad beagnach. An turann bhíonn sé ró ord, nó bhíonn slú amhór duine ann agus ní maith le daoine é sin. Smuoinnig inis ar rudaí a chuireann as de chain. Okay, so just throwing my nóméid díobh. So ní mailumsa sailse atá rógheal is fuailm é sin. Bharbucht. No, agus seo conas eile gur féidir lein takeal le duine. So ear defenders, cosint clúsa beidir as céige. Agus seo iad na háisina agus leabhar.
Dr. Ross Green, the Alert Programme, yeah. Tá sé sin go maith agus bíonn áisina saoirneasca stocha sin. Baineann sé le na zón rialacháin. So, tá sé an úsáideach, go háir le haidpáistí beaga. Choice Technology and Training na leabhar lena. Tá catalog agam an seo. Níos go an bhfuil si banana sin eá? An bhfuil si banana sin eá? Líon, beidir ordig sú Oh, pí a bhí. Oh yeah, burner. Yeah, so tá sé, huh? Yeah, Toys Technology and Training agus tá a long stuff is sé an sin ón leabharlan. So Darren gur féidir live iad sin all. Má tá sé géirí tríal a bhaint. Yeah, Toys Technology and Training. Má tá sé géirí tríal a bhaint as rudaí tá sé úsáideach mar níor sib dul amach chun rud a cheannach. And it's féidir live, oh, bronerm, tá sé sin as béarla. Equipment can be sourced. Thinking Toys is sensational, kids. Okay, so seo an achhuimre. Páirsa timpeallacht fostaíocht, saoil úsáideach smaoine, féin rialú agus ón na rialacháin agus córas céadfach agus an timpeallacht. Henis, tá mé just chun dailá leis na ceisteanna a tháinig isteach thug an roimh ré. Agus muid smaoine faoin na ceisteanna sin, tásúla go bhfuil an peann agus piece of paper agah go fóil, so seo an cás. Actually, tá mé just smaoine beidir nach bhfuil an táimagóin chun seo a dhéanamh. Okay, tuí mé rais leis sin mátá an táimagóin agus leanimiid a rá chuig na ceisteanna. Okay. Tá méid Okay, so an chéad ceist seo conas taú le páistí tá burtha. So, they sé go maith obair throm a úsáid, lámh ar a gúlan, pilín glúine trom, mar dúir mar hana hain, mufa láimhe, pobal agus leabhar. No, éon rud sa phobal mátá pobal a gcuibh sna naíonra nílas gom, féidir nach bhfuil. Atá siad a géirí a dhéanamh is just sa phobal. Uirlisí méara, no, jewelry. A dul amach san air is má le daoine le páistí é sin agus cuireann sé ar hifnas iad. Agus ceann eile beidir i gcíslú na saoil sé go leiscéil i gcíslú na saoil seán sin. Okay, so tásúla gom go bhfuil an freigar sin ceart go leor. Okay, ceann eile an dúshlán is mó ná sa le hagmid chuig strátéis chun dul in leis na categóirí néara-éagsúlacht ar nós uathachas agus ADHD ná a fannacht ar diagnósis agus airle. Mar sin cad a bhultha an ad is a táimid gan diagnosis nó go bhfuilmid a fannacht ar na páistí céine faoin árgóram atá ar list a feithehánna ada. Okay, so I'm leis get just now méid Joan an seo. Yeah, it's bralam na ceisteanna dála an scéal. Tá siad go hionntach. So má féidir live más féidir le smaoine faoin profil céadfach. So ceir na rudaí a chairíonn leis an duine sin bheith ar a hifnas, agus an rudaí a haicíonn don fáiste bheith in ann éirí go maith. Tuiscint ar an timpeallacht san naíonra, agus tuiscint nach bhfuil scileanna ar le acu fós, ach gur féidir le fólam, gur féidir le tuiscint, mar dúir mar sa tús go n-éiríonn le páistí sa chás gur féidir le. So an rud eile a raibh mé smaoine ná go dtuigim go bhfuil sé táhachtach de fáistí agus dá taileach
agus maidir le sa láithreú takeíocht sa bhreis an Stát go bhfaigheann an páiste diagnosis ach tá sé táhachtach faoin am céine nach bhfuil muid a brath ar an diagnosis aáil ribh céimena practicúla a thógáil chun ceiriú leis an báiste leis na comharthaí nó iompar dúchláánach atá. Acu tásúla gom gnéine sin cíal tá lán sa ceist agus lán sa freagart. An NHEA sin cíal an dóibh. So, is féidir an leanún to rá leis na rudaí atá, tá is a gcuin céirdíad na rudaí a charóg an páiste. So is féidir an leanún to rá leis sin. Is féidir leat an na zón trasna an lei. Is féidir leat úsáid a bhaint as sin chun ceiriú leis an báiste. Agus nóta scríomh síos dus na rudaí charíonn leis an duine. Okay. An bhfuil rud éigean gur bhfuil leat a eáil níos minicí in oideachas lua blianta a dhéanach difríocht mhór de obair Leanaí. Okay, is bralam an ceist sin. Okay, well, ceapam an héadród a dhéiring ná go ceapan go bhfuil si bhdéine an a job. Tá si just go híntaach. So, susan na glúiseachta. Níos mó tuiscint ar an timpeallacht ceapan go sé sin an a háchtach. Níos lú béim ar panaracht agus níos mó béim ar an gcóras céadfach. Tású gom gnéine sin cíal. Ceist eile an bhfuil muid mícheart chur ar fáistí sí chomininic fiú agus iad I gcóla fú scoil. Níl gach páiste ábalta. Okay, so ceist ionach eile. Ní cheapam go gaithí siad bheith ina sí go minic. Mar a dúirt tú níl cuidha acu ábalta. Agus comáile sin tá a lán scoil gníomhach ann inis, agus níos minicí an cás go mbeadh páistí fólam agus iad a buga. Tá stratéis ag na mhúinteoirí bun scoile chomá. So, yeah, is soch beidir gnáród é sin go mbíonn ní an bhóra or ní an bheag agus ní an bhóra a fólam tríd a bheith a buga agus gachúirt mar sin. So, ceapam go mbeidh siad carcalóir a dul ar scoil gan a bheith in ann sí fiú. Faoin am sin, tá siad an óg fós. Tá an ceart a got faoin gceist sin. Okay, so, céad ceist eile. Tá níl anach ceanháin in seo. Cad is féidir dhéana má tá grúpa got le cúpla páiste tá mí rialta mar hampla páiste bháin tá scráid ceann eile nach féidir sí in áit bháin. Ceann a bhfuil an páistí eile tuisc an foiinneamh atá aige. Páiste eile burtha tuisc an tuireann tá sé dechar gach duine llúdach má dhéana sé sin cíal déine sé sin cíal. Okay, so is féidir taú an choras céadfach ard a chuirt dus na rudaí éagsúla chuireann as don bháiste. Chur an cheist go minic ort an bhfuil an foiinneamh ceart aige nó aici le haghaidh an gníomh. Tuair sus dó nó dí más gá agus smaoinnig ar an timpeallacht. An bhfuil sé geart nó an bhfuil sé chuirteach ar an báiste. So go mar éis go nenne sé sin cíal. Agus, ceist dearnach. Aon ólas faoi hypermobility. Okay. So, hypermobility is féidir leis bheith sa coirp gach áit sa coirp nó just coppla áit nó mar hampla lábha agus rudaí faoi sin ná panaracht bíigí cuairmach faoin panaracht
agus bainigí úsáid as pein luí móra in áit na cín tanní. Agus ná bainigí úsáid as an Greenleaf an cushion sin na moving sit. Mar deganá le hypermobility níl bhín a bhullaigh nó a cór an láidir. So tá sé níos fearr dóibh si leis an wedge seo. Agus tá glúiseacht agus bogad go maith le páistí le hypermobility. Carríonn sé lo ach just cai tú bheith chuir amach mar go éiríonn siad tar seach go héasca. Okay, agus seo seanachil na cardlanna tásúlagam go tásúlagam nach néine sib dearmad ar seo éiríonn le páistí más féidir le.